Mae'r Nadolig wedi'n cyrraedd ni yma yng Nghaernarfon, amser o fwyta, mwynhau a gwario amser efo'n teuluoedd. Ond dydy'r Nadolig ddim yn amser hawdd i bawb. Ac eleni, mae elusen GISDA yma ar y stryd fawr yn mynd i fod yn gwneud rhywbeth yn wahanol. Dwi am fynd i fewn i ffindio allan be. Gath te a Cofi sefydlu rhyw 2 mlynedd yn ôl nathon ni agor yn drysa am y tro cynta mwyn rhoi cyfleon i bobl ifanc ydio yn benna sydd yn dod yma i wirfoddoli efo ni lle. A wedyn yn sgil hynny lle, mae wrth gwrs Dolig yn amser calad i lot o bobl ac mae di bod ar y gweill gyda ni, da ni wedi sôn am y peth cwpl o flynyddoedd dwytha yn deud so mae syniad neu rhywbeth diwrnod Dolig lle, a chwarae teg i Nicla, mae hi wedi cytuno leni bod hi am agor. Geis i syniad o agor lle fyny bore Dolig i fwydo digatra a llai ffodus. Nes i ofyn wrth Siarel Thomas rhannu'r idea a nath i cytuno i wneud o. Mae nhw wedi bod efo'r bwriad i wneud, ond obviously dim yn staff i wneud o. Wedyn nath i ddeud iawn, so da ni'n agor bore Dolig, 9:08 tan 10:10. Geith rhywun ddod yma, dim rhaid nhw fod yn digartra. Llai ffodus, da ni yn rhaid swp, sandwich a diod poeth iddyn nhw. A hefyd maen nhw'n cael gift bag sy'n mynd efo nhw. Which fyna chocolate, bisgedi, diod a creision o falle iddyn nhw mynd efo nhw. Sut feda'r bobl wedyn helpu os ydyn nhw'n gweld hyn a bod nhw eisiau cyfrannu mewn rhyw ffordd? Mae'r Facebook ni wedi mynd yn wirion go iawn, di ffôn ni gyd wedi stopio. Be da ni'n neud, da ni wedi cael pobl i helpu. Yn amlwg, da ni'n eisiau llond lle o bobl yma, ond os da ni'n neud beth fel un eto, ni'n ôl at y pobl yna. O rhan rhoddion, da ni'n gofyn, fel ydych chi'n gweld, da ni'n neud yr coffi cyfaill. So gaeth rhywun ddod i fewn, prynu coffi neu rhywbeth bach i fita i'r llai ffodus a digatra. A maen nhw'n dod i fewn i fama a maen nhw'n cael i ddweud bita fat i fewn a maen nhw'n mynd o allan. So dyna beth da ni yn neud efo hyn. Mae hynny'n galluogi bobl i brynu unrhyw beth ar y fwydlen, bod mwyn asach ddim just coffi. Mae'n gallu brynu rhywbeth a rhoi hwnnw wedyn ar y notice board wrth y drws sy'n caniatáu i rywun sydd mewn angen ddod fewn, cymryd hwnna, dod i'r counter ac yn hytrach na bod nhw'n gorfod begin a gofyn wrtha ni. Mae'n gallu just cyflwyno hwnna a da ni'n gwybod bod yn cael ei dalu mlaen llaw. Mae hyn jyst gen un lady sy'n dod fewn bore yma. Mae hyn mwyn y gift bags, mae'r bob unigolyn yn gael mynd efo nhw o fan hyn. Bisgedi, creision. Wedyn mae hein at y te a coffi, a wedyn bore dydd Sadwrn dwi'n mynd draw am roddion gen Tesco Gaernarfon a Morrisons Gaernarfon. O'n i'n dallt bod yna tua 45 o bobl yn ddigartra ar un pryd yn Gaernarfon? Dyna yw'r ffigwr sydd wedi dod yn ôl i fi gen yr hogia digartra. Heddiw, dwi wedi ffeindio bod yna'n fwy. Wedders dyn nhw yn mynd i aros efo teuluoedd, dwi ddim yn gwybod, ond dyma os ydyn 10 neu 50 bydd yna fwyd yma iddyn nhw bore Dolig.